Сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ нӕ республикӕйы фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Федтат ӕй уӕхӕдӕг дӕр. Ныридӕгӕн байгом кодтой цыппар ног рӕвдауӕндоны. Иу Алагиры, иннӕ Советы хъӕуы, дыууӕ та Беслӕны. Ифтонг сты ӕппӕт ӕмбӕлгӕ кусӕнгӕрзтӕй. Алы ран дӕр 100 бынатӕй фылдӕр. Фӕлӕ ацы фарста иу хъуыддаг уӕддӕр нӕ ивы. Бынӕттӕ фаг кӕй нӕй, уый дызӕрдыггаг нӕу. Кӕд ныййарджытӕ сывӕллӕтты сӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ рады сӕвӕрынц, уӕддӕр бирӕ хатт саби рӕвдауӕндоны къӕсӕрӕй кӕсгӕ дӕр нӕ бакӕны. Ныййарджыты бахъӕуы хӕдзары бадын, сӕ бон куыстмӕ рацӕуын дӕр нӕу. Уӕдӕ сабитӕ дӕр скъолайы агъоммӕ ахуыртӕ дӕр нӕ райсынц. Профилон министрадӕй райстам мӕнӕ ахӕм бӕрӕггӕнӕнтӕ. Афтӕмӕй сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм рады лӕууы Дзӕуджыхъӕуы ӕртӕазон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ 786 сывӕллоны, авдазон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ та 818 сывӕллоны. Дарддӕр цӕуы Мӕздӕджы район. Уым ӕртӕазон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ сты 137 сывӕллоны, авдазон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ та сты 146 сывӕллоны. Ер Дыгуры район. Уым ӕртӕазон кӕуыл цӕуы, уыдон сты рады ӕртӕ сывӕллоны, авдазон кӕуыл цӕуа, уым та рады нӕ лӕууынц. Горӕтгӕрон район, ӕртӕазон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ ис дыууӕ сывӕллоны, авд азы онг нӕй рады. Ӕрыдоны район, ӕртӕазон кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ иу сывӕллӕттӕ, авд азы онджы онг та рады сывӕллӕттӕ нӕ лӕууынц. Ер Алагиры, Ӕрӕфы, Кировы ӕмӕ Рахизфарсы районты, уым дӕр сывӕллӕттӕ рады нӕ лӕууынц. Уый хыгъд хирӕвдауӕндоны хъомылгӕнджыты куыстӕй бирӕтӕ разы сты, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы сывӕллӕттӕм сӕ хъус куыд дарынц ӕмӕ сын ахуыртӕ куыд аразынц, уымӕй. Фӕлӕ ныййарджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕмткӕй та кӕд уавӕр аивыныл куыст цӕуы, уӕддӕр нырма бӕллиццаг нӕу. Мадӕлты сӕ сывӕллоны цы рӕвдауӕндонмӕ раттын фӕнды, уыдонмӕ арӕх дард цӕуын фӕхъӕуы, хӕстӕг чи сты, уыдон та дзаг сты, кӕнӕ куыд кусынц, уый сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд ныййарджытӕн сӕ ныфс нӕ сӕтты, уӕд сӕ рады рагагъоммӕ слӕууын хъӕуы, сывӕллоныл цыппар мӕй куы цӕуа, уӕд. Уый тыххӕй та паддзахадон лӕггӕдты сайты кӕнӕ та бирӕвӕрсыгон центртӕй иуы хъӕуы курдиат ныффыссын. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ цыппар районы ацы райхалинаг фарст лыггонд ӕрцыди, ӕртӕ районы та дыгай-ӕртыгай сывӕллӕттӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц бынӕттӕм. Уый нӕ къухы бафтыд ног рӕвдауӕндӕттӕ кӕй самадтам ӕмӕ ног уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ кӕй сарӕзтам рӕвдауӕндӕтты, уый фӕрцы. Афтӕ фарон байгом кодтам 418 ног уӕлӕмхасӕн бынаты рӕвдауӕндӕтты. Ацы аз та байгом кӕндзыстӕм 1780 бынаты.